Hallelujah. Wɔnikanemɔ ŋmɛnɛ wɔmiije fã hee shishi. Wɔbaakane Yesu abɛbuaiaŋ wiemɔi komɛi. Ni wɔbaaje shishi kɛjɛ Matthew Sanekpakpa yitso ni ji 13. Hallelujah. We are starting a new series today. And in this new series, we'll be reading about the parables of Jesus Christ. We are starting with Matthew chapter 13. God bless you. Matthew Sanekpakpa, yitso 13, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku lɛ kɛyashi kuku ni ji 9. Nidulɔ lɛ he abɛ lɛ. Nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ Yesu je shia lɛ eyata ŋshɔ lɛ naa, ni asafo babaoo babua amɛhe naa yɛ eŋɔɔ, ni no hewɔ lɛ etee lɛlɛ ko mli eyata shi, ni asafo lɛ fɛɛ damɔ ŋshɔ lɛ naa. Ni ewie wiemɔi pii etsɔɔ amɛ yɛ abɛbuaiaŋ amli ekɛɛ: Nidulɔ yiŋ etee nidumɔ, ni beni eduɔ lɛ, wui lɛ ekomɛi yashwie gbɛ he, ni loofɔji ba bakɔlɔ. Ni ekomɛi hu yashwie tɛsaai anɔ, he ni amɛnaaa su pii yɛ. Ni amrɔ lɛ, akɛni amɛbɛ su ni mli kwɔ hewɔ lɛ, amɛkwɛ oya. Shi beni hulu te shi lɛ, amɛshã. Ni akɛni amɛbɛ fã ko hewɔ lɛ, amɛŋala. Ni ekomɛi hu yashwie ŋmei ateŋ, ni ŋmei lɛ kwɛ, ni amɛgbe amɛ. Shi ekomɛi hu yashwie shikpɔŋ kpakpa nɔ, ni ewo yibii, eko 100, eko 60, kɛ eko 30. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 10 kɛyashi 17. Nɔ hewɔ ni Yesu wie yɛ abɛbuaiaŋ amli. Ni ekaselɔi lɛ ba eŋɔɔ babi lɛ akɛ, Mɛni hewɔ okɛ amɛ wieɔ yɛ abɛbuaiaŋ amli lɛ? Shi ehere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Ejaakɛ nyɛ lɛ akɛha nyɛ akɛ nyɛle ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli teemɔ saji lɛ, shi amɛ lɛ akɛhako amɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ nɔ ko lɛ, aaaha lɛ, ni ena kɛteke nɔ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni bɛ nɔ ko lɛ, nɔ ni eyɔɔ tete lɛ, aaashɔ yɛ edɛŋ. Enɛ hewɔ mikɛ amɛ wieɔ yɛ abɛbuaiaŋ amli lɛ, ejaakɛ amɛmiina nɛ, shi amɛnaaa, ni amɛmiinu nɛ, shi amɛnuuu, ni amɛnaaa shishi hu. Ni Yesaia gbalɛ lɛ eba mli yɛ amɛhe akɛ: Nu lɛ nyɛbaanu nɛ, shi nyɛnaŋ shishi, ni na lɛ nyɛbaana nɛ, shi nyɛyoŋ sɛɛ. Ejaakɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ tsui ekpili, ni amɛtoii ewa, ni amɛŋamɔ amɛhiŋmɛii, koni amɛkana kɛ amɛhiŋmɛii, ni amɛkanu kɛ amɛtoii, ni amɛtsui hu akana shishi, ni amɛkpale ni mitsa amɛ. Shi nyɛ lɛ, ajɔɔ nyɛhiŋmɛii lɛ, akɛ amɛmiina nii, kɛ nyɛtoii lɛ, akɛ amɛmiinu nii. Ejaakɛ anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, gbalɔi kɛ jalɔi pii shwe ni amɛna nii ni nyɛnaa nɛɛ, shi amɛyanaaa, aloo ni amɛnu nii ni nyɛnuɔ nɛɛ, ni amɛyanuuu. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 18 kɛyashi 23. Yesu tsɔɔ nidulɔ lɛ he abɛ lɛ shishi. Agbɛnɛ nyɛ lɛ nyɛboa nidulɔ lɛ he abɛ lɛ shishi toi. Mɔ fɛɛ mɔ ni nuɔ maŋtsɛyeli lɛ he wiemɔ lɛ ni eyooo sɛɛ lɛ, mɔ fɔŋ lɛ baa bashaa nɔ ni adu yɛ etsui mli lɛ. Mɔ nɛɛ ji gbɛ he, he ni adu wu lɛ yɛ lɛ. Shi tɛsaa ni adu wu lɛ yɛ nɔ lɛ damɔ shi ha mɔ ni nuɔ wiemɔ lɛ, ni ehereɔ amrɔ kɛ miishɛɛ. Shi akɛni ebɛ shishifã lɛ, ehiɔ shi fioo kɛkɛ, ni kɛji haomɔ loo yiwaa ba yɛ wiemɔ lɛ hewɔ lɛ, etsɛɛɛ kɛkɛ lɛ enane etɔtɔ. Ni ŋmei ateŋ he ni adu wu lɛ yɛ lɛ ji mɔ ni nuɔ wiemɔ lɛ, ni je nɛɛ he naagbamɔ kɛ nii pii ahe lakamɔ gbeɔ wiemɔ lɛ, ni ewooo yibii. Shi shikpɔŋ kpakpa ni adu Wu lɛ yɛlɔ lɛ ji mɔ ni nuɔ wiemɔ lɛ ni eyoɔ sɛɛ, ni esaa ewoɔ yibii hu, eko 100, eko 60, kɛ eko 30. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 24 kɛyashi 30. Jwɛi kɛ ŋmaa ni efutu lɛ. Ebu amɛ abɛ kroko hu ekɛɛ, Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ nuu ko ni duɔ wui kpakpai yɛ eŋmɔ mli. Shi be ni mɛi wɔ lɛ, ehenyɛlɔ ko ba ebadu jwɛi efutu ŋmaa lɛ, ni eyiŋ etee. Shi be ni ŋmaa lɛ kwɛ ni ewo yibii lɛ, kɛkɛ ni jwɛi lɛ hu pue. Ni shiatsɛ lɛ tsuji lɛ ba eŋɔɔ babi lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, ani jeee wui kpakpai odu yɛ oŋmɔ lɛ mli lɛ? Nɛgbɛ ekɛ jwɛi nɛɛ jɛ mɔ? Shi ekɛɛ amɛ akɛ, Henyɛlɔ ko ba bafee enɛ nɛɛ. Ni etsuji lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Belɛ oosumɔ akɛ wɔya ni wɔyafamɔ lo? Shi ekɛɛ, Dabi, ekolɛ aleee nɔ, jwɛi lɛ famɔ mli lɛ, nyɛaafamɔ ŋmaa lɛ hu nyɛfutu. Nyɛŋmaa enyɔ lɛ fɛɛ gbɛ ni amɛdara kɛyashi ŋmaakpamɔ be lɛ. Ni ŋmaakpamɔ be lɛ, makɛɛ nikpalɔi lɛ akɛ, Nyɛbuaa jwɛi lɛ anaa tsutsu, ni nyɛfimɔa amɛ keŋkeŋ koni ashã. Shi ŋmaa lɛ, nyɛbuaa naa nyɛyawoa miboŋo lɛ mli. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 31 kɛyashi 35. Sinapi wu kɛ masha lɛ. Yesu bu amɛ abɛ kroko ekɛɛ, Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ sinapi wu ni mɔ ko kɔ ni eyadu yɛ eŋmɔ mli. Eji wui ateŋ bibioo fe fɛɛ, shi kɛ ekwɛ lɛ, edaa fe shwiei fɛɛ, ni efeɔ tso, ni ŋwɛi loofɔji baa bafeɔ tsui yɛ eniji ateŋ. Ebu amɛ abɛ kroko akɛ, Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ masha ni yoo ko kɔ ni ekɛhɔ matsesei etɛ mli kɛyashi beyinɔ ni fɛɛ sha. Abɛbuai amli Yesu kɛ asafoi lɛ wie nii nɛɛ fɛɛ yɛ, ni ekɛ amɛ ewieee nɔ ko akɛ ja yɛ abɛbuai amli kɛkɛ, koni nɔ ni gbalɔ lɛ wie lɛ aba mli akɛ, Magbele minaa yɛ abɛbuai amli, magba nii ni akɛtee kɛjɛ jeŋ shishijee lɛ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 36 kɛyashi 43. Jwɛi kɛ ŋmaa ni efutu abɛ lɛ shishitsɔɔmɔ. Kɛkɛ ni Yesu jie asafoi lɛ agbɛ ni etee shia lɛ, ni ekaselɔi lɛ ba eŋɔɔ bakɛɛ lɛ akɛ, Tsɔɔmɔ wɔ ŋmɔ lɛ mli jwɛi lɛ he abɛ lɛ shishi. Ni ehere nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, Wui kpakpai adulɔ lɛ ji Gbɔmɔ Bi lɛ. Ŋmɔ lɛ ji je lɛ. Wui kpakpai lɛ ji maŋtsɛyeli lɛ mli bii lɛ. Jwɛi lɛ ji mɔ fɔŋ lɛ bii lɛ. Henyɛlɔ ni du amɛ lɛ ji abonsam. Ŋmaakpamɔ be lɛ ji je nɛɛ naagbee lɛ, ni ŋmaakpalɔi lɛ ji ŋwɛi bɔfoi. Agbɛnɛ bɔ ni abuaa jwɛi anaa ni akɛ la shãa lɛ, nakai nɔŋŋ aaafee yɛ je nɛɛ naagbee lɛ. Gbɔmɔ Bi lɛ aaatsu ebɔfoi lɛ, ni amɛaabua nanetɔtɔmɔ nii fɛɛ kɛ mɛi ni tsuɔ nii ni shiɔ mla lɛ anaa kɛaajɛ emaŋtsɛyeli lɛ mli, ni amɛkɛ amɛ aaawo la flɔnɔɔ lɛ mli. Jɛi yaafo kɛ nyanyɔji ashishikpemɔ aaahi. No ni jalɔi lɛ aaakpɛ tamɔ hulu yɛ amɛTsɛ maŋtsɛyeli lɛ mli. Mɔ ni yɔɔ toi ni akɛnuɔ nii lɛ, enu. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 44 kɛyashi 52. Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ he abɛi etɛ. Ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ jwetri ni akɛtee yɛ abɔɔ mli, ni be ni mɔ ko yana lɛ, ekɛtee, ni no he miishɛɛ ni ena hewɔ lɛ, etee ni eyahɔɔ nii fɛɛ ni eyɔɔ lɛ, ni ekɛhe nakai abɔɔ lɛ. Asaŋ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ buoyelɔ ko ni taoɔ adiagbai fɛfɛji, Ni beni eyana adiagba kome ni jara wa lɛ, etee ni eyahɔ̃ɔ nii fɛɛ ni eyɔɔ lɛ, ni ekɛhe. Asaŋ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ tamɔ yaa ni afɔ̃ yɛ ŋshɔ mli, ni edu loi srɔtoi fɛɛ eko. Ni beni eyi lɛ, wolɛi lɛ gbala kɛba shia nɔ, ni amɛtara shi, ni amɛbua ekpakpai lɛ anaa amɛwo kpai amli. Shi nii ni ehiii lɛ, amɛshɛrɛ amɛshwie. Nakai nɔŋŋ abaafee yɛ je lɛ naagbee lɛ. Ŋwɛi bɔfoi lɛ aaaje kpo aba, ni amɛaabahala mɛi fɔji lɛ yɛ jalɔi lɛ ateŋ, ni amɛkɛ amɛ aaawo la flɔnɔɔ lɛ mli. Jɛi yaafo kɛ nyanyɔji ashishikpemɔ aaahi. Yesu bi amɛ akɛ, Nyɛna nii nɛɛ fɛɛ ashishi lo? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Hɛɛ, Nuŋtsɔ. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, No hewɔ lɛ, mlatsɔɔlɔ fɛɛ mlatsɔɔlɔ ni afee lɛ kaselɔ aha ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ, etamɔ shiatsɛ ko ni jieɔ nii hee kɛ nii memeji kɛjɛɔ ejwetri lɛ mli. Hallelujah.